Ewe kaloku John Steenhuisen inkokheli ye-DA ufumene ulwamkelo lokugqitha ukuqonda kwamasipala ababini eMalahleni neSteve Tshwete kulo mmandla waseMpumalanga. Le nkokheli ye-DA ibiphume ngonina neenkokheli ezithile zalo mbutho kweli phondo laseMpumalanga nakuzo lonke besithi nkqonkqo umzi nomzi becela ugawela ivoti. Uthi ke bakulungela ukuxhuzula imikhala kabamasipala beze neenkonzo eluntwini. And that's what Bosman's going to do in Steve Tshwete municipality. He's going to kick the corruption out the door, and we're going to put people into that municipality who work for you. Kwelinye icala abahlali bathi banethemba lokuba iyabakhona into nokwencumisayo xa kuqwalaselwa iinkonzo zoluntu kumasipala waseSteve Tshwete ndawonye nowaseMalahleni. I'm hoping to get a job if DA comes to our municipality. I think DA will bring changes in this community of Toronkopo. The DA seems like it has a plan for us. I mean, already they have drilled boreholes for this community. Waziwa ke bayawuzala ngomoni na kuba abahlali basenentsuku ezimbalwa ukuthatha isigqibo kwelithi baza kuvotela uphinda umbutho. Kodwa i-DA ithi izifakile zonke izagweba ekulungela ukuxhuzula kwabamasipala ababini kweli phondo. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze-SABC eMalahleni eMpumalanga.